hamnya kepala yakin sama nani sana makan turun angkot mana Kabang tau tai busong norok nui jong na chini nai mathang bodolok thai sok wele jak o jagom je atani je gotna je oro tui kelugui ba bo jaga tui kelugui thimani ba maya khota kono phono thui huni pon themayo hai pono je atao je o jaga bo hamani kogya khoni chung bongni bisini chung khnai manga khajan tar busong norok yang nui jong na je tab phono chini nai mathang bodolok najuk tongo borok borok onek hajar hajar borok pajo chini o jagani sar chini rada je o jagani jranyani thana rokni bo phai sok pelai jagoro amakino borok nachu lai tongo ta phono maya ko khajan tar busong norno amakino chini thinang chatini bisini norno phone tono lukrok kubanga phaijak norok nui tongna teruk teruk phani thanai cameraman norok nui tongna yang saido najuk tongo chini je nachunai bodolok lukurok bonek phai sok pelajak amaki norno phunok tongnai sanai toningke je nungmai je o jaga je nungmai o borok man chung kok saini lenya ingke tabuk je nungmai ni ro chung thangai tongo khajan tari busong norok amaki no chini thinang ni chati sanai tongnan bagai ang bai baka kerung tongnan bagai norno sajago khajan tari busong o tuyono je o tuyono kelugui thuyo hunai ba nugu hunai je khnamani o bisingono tabuk najuk tonglayo chini nai mathang bodolok ba je nachungnai bodolok ge amakino jeng phonok tongnai je nungnai o borok bai jeng kok salainai khajan tai busong terker phani phani bai koyo bo o pukir tinyo nokhrei bo je kakmuk da tong sene aro ar tabuk chini borok ni sing saimang kha chini tiprasa ni sing saimang kha obongke jranya je tongmani je mangso phalmani je khola digino o pukhiri kaisa kotorma tongo o kotorma dikhulono o bisingono tau borok da tong kerei najuk tonglayo chini nachungnai bodolok khajan tare busong angke amakino se sangnai tongni chini mangpleni bisingtei tabunai go kthei tikhai jaka kthei mangkha chini tiprasa anino sing saimangkha chini borok ni sing saimangkha bo jagbo dili no kakmu khosa phai hone sing bongni bisingtin sing khnaka saimangkha aboni yagulo sing tabunom je nachungnai bodolok tikhlai tongo ktheinyo mangkha tabuk bongni je budo tisawoi borok tak tikhlai tubi phai tongo khajan tar busong sing je o borok nungmai rok bai sing kok sanai tai mini nok lukuni borok bai bo phai sok bele sing borban sing kok sai nele khajan tar busong tomke min babo rok phai am hai rok ngai ba am hai ba dangi bagi bot thini nang kama yo kelege yobon bagi cheng suni nele na choisa thinang chati nai toni jotono na hambai
Para biyang ba? लेंगे ना सर। हाँ, कहाँ तक पहुँचा है? उस साइड